ka tamong lam rumoh, nyan hana buet na. Dong, duek, keunan duek. Nyang piep rukok santu cabot ju rukok santu, kemudian giling-giling ju bak aleue nan peuleumik nan. Peuteubiet bakong, giling ju nan. Picék-picék ju lé. Nyan wiwi uni teubiet bakong, sadup panyang bakong teubiet. Kuran bakong sadup. Koh, koh. Nyoe keupeue? Sigoe tarek beujab. Bék na halangan sapeue pih. Bék meukatatôk eunteuk kreueh sagoe nyoe, kreueh sagoe jih, hana mangat sagoe nyoe, picék sagoe jih, picék, hana payah lé nyoe. Nyoe ka tagiléng lé nyoe pat kreueh lom. Terjadinya Isra wal Mi'raj pada diri baginda Nabi tanyoe bertepatan pada malam Senin bak 27 buleuen Rajab. Malam Senin 27 buleuen Rajab. Jadi di malam itu, Allah perintahkan malaikat Jibril geuyue jak tueng Nabi tanyoe. Meunan. Lam kitab Dalailul Khairat itu disebutkan, "Sa'ati syajaru nataqal hajaru, syuqqal qamaru bi isyaratihi, Jibrilu ata lailatal asra wa rabbu da'ahu li hadratihi." Pada malam nyan, Allah perintahkan Jibril menjemput Nabi geutanyoe agar Nabi hadir ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, watée geuyue malaikat Jibril lé Allah, "Jibril, na lôn tuan, ya Allah, jemput kekasihku Muhammad." "Gét, ya Allah." Geupakat ngon watée nyan lé malaikat Jibril dua orang malaikat nyang laén. Jadi, malam nyan jak tueng Nabi lé, tiga jak tueng Nabi. Geupakat ngon watée nyan dua malaikat teuk. So, Mikail dan malaikat Israfil. Ya. Malaikat Mikail, malaikat Israfil. Berarti yang datang menjemput kekasih Allah ketika itu tiga orang, Jibril, Mikail, dan Israfil. Sampailah Jibril, Mikail, dan Israfil ke rumah Nabi. Bak malam Senin nyan, abang ibu, lam riwayat geupeugah, Nabi tanyoe berada di rumah Ummu Hani. Ummu Hani nyoe adalah adik sepupu baginda Nabi, aneuk daripada paman beliau, abang daripada ayah baginda Nabi, yaitu Abu Thalib. Abu Thalib na aneuk inong geuh nyan yang bernama, yaitu dipanggil dengan Ummu Hani. Nan asli beliau itu Atikah. Na nyang kheun Fatikah, na nyang kheun Hindun, na lhée boh nan geuh nyan. Na nyang kheun Atikah, na nyang kheun Fatikah, na nyang kheun Hindun. Toh nyang beutôi, Teungku? Ban lhée beutôi, sabab tanyoe pih hana inan watée nyan. Meunyoe na tanyoe mangat tatanyong. Tanyoe lagée nyoe jih kakak ibu ya. Ka hana ata tanyoe beutadeungoe ata gob. Bék ata tanyoe tan ata gob han tadeungoe. Nyoe ak nan ih. Nah. Jadi, di rumah Ummu Hani nyoe ada kamar khusus baginda Nabi. Na kamar khusus Nabi tanyoe. Mangat saboh dong. Wa dua boh congok dak tang deuh. Lagu tamat. Jadi, kamar inilah yang selalu dipakai oleh baginda Nabi. Dan Ummu Hani nyoe kakak abang, pernah diajak lé baginda Nabi untuk jeuet keu peurumoh Nabi. Pernah geuajak meukawen lé Rasulullah. Tapi Ummu Hani ketika itu menolak secara baik-baik. "Ya Rasulullah, biarkan saya menjadi adikmu dari dunia sampai ke akhirat." Sebab status seorang abang dengan adik tak akan pernah putus walau kiamat nanti terjadi. Tapi kalau seandai jih inong ngon lakoe, suami dan istri, ini bisa terpisah dan terputus ketika perceraian. Lôn hana ingin, ya Rasulullah, pisah denganmu. Bah keu lôn jeuet keu adik, lôn bangga, wahai Nabi Allah, nanti dipanggil sebagai adikmu di akhirat. Jadi watée geukheun lé Ummu Hani lagée nyoe, Nabi hana geupaksa lé. Ha, lagée nyan, ka han katem ka keutan, na lagée nyan. Ha, lagée tanyoe, lagée nyan cit, nyoe tulak secara baik sebenarnya. Nyoe adik-adik lé nyang keuneuk meukawen lagée nyan cit. Ha, meunyoe geutulak secara gét-gét, bék paksa lé. "Pak, lôn nak su keu aneuk Bapak." "Kiban, Pak?" "Mantong jak beuet, Teungku, mantong jak beuet, Teungku. Bék jinoe, Teungku." "Kupreh, Teungku, kupreh." Hana payah preh. Mita laén ju. Meunyoe meuteumé nyang bak sampéng rumoh nyan. Singoh tawoe ngon rebon keunan. Inan keu teutahe-tahe, umma, geuh nyan. Walaupun rental. Dia kan beuhi cit agam. Ah, dah. Jadi malam nyan turunlah malaikat Jibril masuk ke rumah baginda Nabi itu melalui bubong. Nyoe beda kakak abang. Tanyoe jak meujamé u rumoh gob rot pintoe tatamong, rot pintoe keue, rot pintoe likot pih hana tijeuet. Tapi Jibril malam nyan geujak cok Nabi, geujak meujamé bak Rasulullah rot bubong. Tahu bubong? Bubong. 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 Jak meujamé rot bubong dan rot bubong geutamong. Rot bubong geutamong. Meunyoe tanyoe bapak trok jamé rot bubong itamong, kira-kira ék seulamat jamé? Ngon kapak bui taruloh dari yub. Ya kan? Ketika sampai setentang dengan kamar baginda Nabi, terbukalah atap rumah baginda Nabi. Terbuka atap. Nyoe keuh nyoe na geupeugah lam saboh riwayat, "Pada malam itu terbuka atap rumahku." Rumahku yang geumaksud lé Rasulullah itulah rumah Ummu Hani. Ha. Nabi sedang terlelap di dalam keajaiban alam malakut malam nyan. Sebab Nabi tanyoe walaupun teungeut kakak abang, mata Nabi yang teupet namun hati tak pernah tidur. Hati Nabi hantom teungeut nyang na teupet dua, walaupun mata Nabi itu terpejam, namun hati beliau senantiasa bertajalli kepada Allah. Kontak batin beliau dengan Allah. Nah, meunan. Dah ya? Ka. Na gabai tu, wi? Na gabai? Hana? Ha. Dah. Turun Jibril, "Assalamualaika ya Rasulullah." Ka jaga Nabi. Nabi cepat terbangun, bagah. Meunyoe tanyoe teungeut laén. Kon mata mantong teupet, até-até maté. Nyoe itamong pancuri, habéh peue-peue nyang na, baru tateupeue. Beungoh baru habéh. Beungoh. Lidah. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Alaikumussalam Jibril." Geutanyong lé Nabi tanyoe, "Jibril, sang mangat nyoe?" Tes. Tes, satu, dua. Mangat nyoe? Nyoe meugubum-gubum dak tui. Bah keuh nyoe mantong tungkusan. Dek nyoe kiban mana pun mati ya. Ah, cuba. Mangat nyoe sang. Jibril, geukheun lé Nabi tanyoe, "Jibril, kenapa melalui bubong? Keu jeuet rot bubong tajak bak lôn? Selama ini kau datang kepadaku bertamu melalui pintu, selayaknya manusia lain bertamu kepadaku. Tapi malam nyoe Jibril keu jeuet rot bubong. Pakon rot bubong? Hantom tapeubuet lagée nyoe Jibril." "Muhammad, sengaja kami malam ini, ya Rasulullah, datang kepadamu melalui atap. Karena nyoe hantom lôn peubuet nangka nyoe, Muhammad. Nyoe bertanda, ya Rasulullah, yang Anda lakukan malam ini juga satu perbuatan yang belum pernah engkau lakukan seumur hidupmu." Peue lôn peubuet Jibril? "Muhammad, Allah rindu kepadamu, ya Rasulullah. Allah mengundangmu untuk bertemu dengannya." Ngon peue tajak Jibril? "Mudah Muhammad." Meunyoe saboh riwayat geukheun ibu bapak kan? Geunyoe, geunyoe, geunyoe. Geumé lagée nyoe. Kalau bahasa kamoe di Labuhan Haji, Aceh Selatan, geusaluk. Meunyoe na peue nan? Geunyoe, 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 peue nan nyoe? Pangke. Pangke. Meunyoe lagée nyoe? Wah. Pangke. Jeuet cit pangke-pangke keuh. Teungoh malam hai dam dakwa that. Geupangke Nabi tanyoe, geumé keu Nabi tanyoe watée nyan u sumur Zamzam. Ketika sampai di sumur Zamzam, itulah pembedahan dada berlaku. Inan geuplah dada Nabi tanyoe lé malaikat Jibril, kakak, sebelum bertemu dengan Allah. Ini mengisyarah apa? Seorang hamba baru bisa dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila batinnya kosong daripada uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati. Dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, teukabo, kriet, gob bloe moto tanyoe demam. Gob meukawen aneuk tanyoe sijuek seu-uem. Gob meuteumé lakoe tanyoe hana mangat até. Nyoe meunyoe mantong na peunyakét nyoe lam batén tanyoe kakak, adak basah musalla, tamu, tetap kita tak akan pernah dekat dengan Allah. Ini isyarahnya. Ya? Geupeugleh até Nabi. Geuplah dada Nabi, srap. Dengan apa Jibril membelahnya? Dengan telunjuk malaikat Jibril. Ngon tunyok. Kon ngon seukin. Tunyok. Srap. Sa. Prap. Nyang tapike kakak abang, watée Nabi geuplah dada lé malaikat Jibril nyan, Nabi tanyoe berposisi dalam keadaan sadar. Sadar Nabi tanyoe. Hana pingsan. Dan Nabi menyaksikan pembedahan dada itu. Nabi deuh neukalon watée nyan peue nyang na lam dada baginda Nabi. Deuh kalon. Dan beliau saksikan apa yang dikeluarkan oleh malaikat Jibril, bagaimana hati beliau dikeluarkan oleh malaikat Jibril. Geukalon. Na mumang Nabi? Han. Na pingsan Nabi? Taha. Inoe keu tateupeue abang bapak lôn tuan ban bandum, bahwa Nabi yang kita akui sekarang sebagai Nabi akhir zaman, utusan daripada Allah, ternyata kon kaleng-kaleng nyoe keu lawak nyan. Makna jih peue? Bukan batinnya saja yang kuat, tapi beliau bermental seperti mental baja. Hana ureuëng lam donya nyoe nyang mental lagée mental baginda Nabi. Tak ada. Tak ada satu pun yang dapat menandingi mental baginda Nabi. Nyoe bék tanyoe, bék nyang laén tapeugah, tanyoe ilée bang. Tanyoe keunong su buntu. Tajak u rumoh sakét, tajak bak dokto. Tapeugah bak dokto, "Pak, usu buntu, Pak, usu buntu," takheun. "Ilôn operasi, Pak." Ah, éh ju nan, éh ju bak kurusi, bak kurusi éh ju. Yue éh deungon inan, silak bajée, cok seukin, iplah, hana ibius. Ék seulamat. Kon kareuna iplah ha maté. Kareuna teukeujot. Maté. Ya kan? Tak sanggup mental kita. Tapi Nabi dada nyang geuplah. Meunan geuplah dada baginda Nabi, diambillah ketika itu ibu bapak tuan ban bandum segumpal darah hitam yang ada di bawah susu kiri baginda Nabi. Geupeudeuh bak Mikail. "Mikail, saya Jibril. Tahukah engkau ini apa, Mikail?" "Ana Jibril." "Nyoe keuh nyoe Mikail bagian teumpat syaitan nyang na lam tuboh aneuëk Adam. Inoe iduek dengki, inoe iduek iri, inoe iduek khianat, inoe iduek angkuh, inoe iduek sombong, inoe iduek teukabo." "Ubeuek that Jibril, ci inoe mandum." Jadi, peuduek lam beugawan. Kemudian baru dikeluarkan hati baginda Nabi. Cok até Nabi geupeuteubiet, geucuco keu watée nyan tiga kali dengan air Zam-Zam. Maka tanyoe lam buka puasa nyoe kakak ibu, kalau na imon Zam-Zam, pertama sunnah kita berbuka itu dengan imon Zam-Zam. Pakon? Imon Zam-Zam nyoe ialah air yang paling mulia di dunia nomor dua. Nomor dua apa? Nomor dua ie nyang paleng mulia dalam donya nyoe nyan imon Zam-Zam. Kon es teler. Mon Zam-Zam. Ma nyang phon peue nyang paleng mulia, Teungku? Yang pertama yang paling mulia di dunia ini adalah air yang keluar dari celah jari Nabi. Rot ruweueng jaroe Nabi nyoe, ibu bapak, nyoe na iteubiet ie, ibu. Sahabat yang dapat meminum air ini kon peunyakét zahir mantong nyang puléh, bahkan batin terkikis semuanya. Dubnan jeuet keu ubat. Ilôn Teungku woe-woe ilahan na cit ié bak ruweueng jaroe. Nyan keu ubat Teungku, nyan kon ié, reuôh. Bèk tajak jilet, sunak. Nak peutama ada zaman Nabi, hai tem. Ya? Jadi dah itu. Jadi ié mon Zamzam yang dipakai. Maka ié mon Zamzam nyoe geukheun lam saboh riwayat, "Ma'uz Zamzam lima syuribalah." Ié mon Zamzam nyoe khasiat jih meunurot niet ureueng nyang jieb. Kalau tajieb beuna beupuléh peunyakét, insya Allah puléh. Kalau tajieb nyan taniet beupuléh sakét kiéng, puléh sakét kiéng. Kalau tajieb nyan beupuléh sakét beuté, puléh sakét beuté. Kalau tajieb nyan tanyoe beuna keuturonan, insya Allah na keuturonan. Tapi beuna lakoe. Bèk jieb-jieb dah, item. Tanyoe hana meulakoe, ya Allah, nang beuna, nang beuna, beuna, keu aneuk muda beuna, keu aneuk muda beuna. Keu aneuk muda, ya Allah, beuna, keu aneuk muda beuna. Tajieb. Nyan item. Apakah Allah tak mampu memberikan? Mampu. Tapi Allah sayang keu tanyoe, han geujok. Karena tanyoe hana mampu lagèe Siti Maryam sabar. Siti Maryam tak punya suami, tapi lahir Nabi Isa alaihissalam. Nabi Adam hana mak ngon ayah, na, mampu Allah berikan. Tapi tanyoe nyoe kon na kaitan sebab akibat atau sebab musabab. Meunan. Nah ya? Ka ya? Dah itu. Enteuk bèk peugah enteuk ié mon Zamzam nyan hana mujarab. Ilôn ka lheueh kunyoe ka kumeugaôi Teungku ka, ilôn ka lheueh kujieb ié mon Zamzam, geutak treb ka kujieb ié mon Zamzam, soe mantong nyang woe umrah lôn jieb, di Banda lôn jak bloe lagèe nyan cit, lôn lakèe beuna aneuk meusidroe, kemudian meusidroe tan aneuk. Lakoe na, nyan nyang hana Teungku. Nyan kon ié mon Zamzam, tanyoe nyang hana paih. Nah, lagèe nyan. Nah ya, tanyoe nyang ka meukawen, kadang kakak ibu, siapa tahu, kakak-kakak, na nyang ka 8 thon kadang hana raseuki lom aneuk, meuubat rata sagoe Medan, ho-ho ka tajak. Kemudian na nyang 12 thon ka, coba dengan ié mon Zamzam. Kon na gok-gok woe umrah nyan. Biasa kalau daerah kamoe ideh ibu kakak ya, gok woe umrah nyan na ureueng jak peusijuek. Inoe na nyan? Na cit. Oh, sama. Sama. Kon jak peusijuek ah. Enteuk kon geujok ié mon Zamzam. Na glah ubit-ubit bibée induek aki. Teutajép lé, oh, i lé hangen lah nyan. Ubit. Ngono lah. Nyan watée geujok jieb. Niet. Bismillahirrahmanirrahim. Beuna keu meusidroe ya Allah, beuna keu meusidroe ya Allah, beuna keu meusidroe ya Allah. Ka 15 thon ya Allah geutahek ku ka, beuna keu meusidroe ya Allah, beuna keu meusidroe ya Allah, beuna keu meusidroe ya Allah. Nyan jieb meunan. Enteuk kon na geujok saboh plastik itu ya, lam plastik. Puwoe, jok keu lakoe nyan ma. Gobnyan woe i lahan, gobnyan woe i lampôh, gobnyan woe keureuja, preh ju bak muka pintoe, nyoe jieb. Peue nyoe? Zamzam. Keupeue? Ka 15 thon bak kutanggong. Nah, jeuet lakoe nyan, insya Allah. Insya Allah na, tapi nyoe lakée meu'ah boh, lakée meu'ah boh. Tapi lôn kalon ié mon Zamzam nyang jok-jok lé awak nyoe hai patéh lé. Aléh nyoe ié mon Zamzam, léh ié mon gobnyan geujok keu nyoe. Ilôn ka agak ragu lôn bacut nyan. Tapi lagée nyoe kak, oh, ié mon Zamzam. Teuh tapeugah ju, oh, ié mon Zamzam, bék tapeugah kon, teungoh han geujok lé. Itanyoe han puléh keutan, troe ka jeuet. Ya. Cuman ka dijampu. Campur ya. Sebab itanyoe nyang resmi puwoe ié mon Zamzam dari Arab itu, ibu bapak, yang diberikan oleh travel itu 5 liter. Taroklah lam tas tanyoe teuk na dua boh, lhée boh pluek aqua nyoe. Ma 5 liter, 5 liter. Awak nyang jak peusijuek kon biôk. Nyoe tabagi biôk sapoe han sép. Jadi payah tajampu. Model jampu beda-beda. Na nyang model cok 2 liter, peugleh bak, bak ie nyang peugleh ju. Oh, keunan lam bak pudeh san yu. Punoh bak, tinggai cawoe undong ngon keunong. Meunyoe na gok nyang peusijuek tu, tinggai cok undong ngon ciriek. Na nyang laén embe, embe, embe raya nyan. Aduk aju, aduk aju. Ié mon Zamzam padahai seuliter segala nyan. Segala nyan ié mon droe peundu. Man jeuet lagée nyan teungku, jeuet. Na Na gadôh khasiat imon zam-zam, Teungku? Han. Tapi meunyoe keunong imon zam-zam nyang tajieb. Kadang watée jampu nyan hana keunong imon zam-zam, dang nyan ka keu imon ju. Itanyoe meukuboh-kuboh i babah taniet, teutap han item cit. Oh, pane item. Nah, meunan. Jadi, imon zam-zam walau sedikit tetap khasiatnya itu tak berbeda. Dah. Jadi kaya, tanyoe sunat buka puasa nyan yaitu dengan imon zam. Kita tamong juga buka puasa ju, kita ulang-ulang lam. Bak puasa sigoe-goe, keunoe sigoe-goe. Nah, lagée nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya, nyang ka nyan. Jadi, ka lheueh geucucu até Nabi, geupeutamong balek, geupasok iman, hikmah, tauhid, makrifah, juga kesabaran, geutôb balek, kemudian geustempel dengan stempel kenabian, berangkatlah baginda Nabi. Berangkat Nabi titah. Mayang dua rakaat, kemudian berangkat sembahyang di Madinah, sembahyang di Madian, kemudian sembahyang di Bukit Tursina, kemudian sembahyang di Baitul Lahmi, kemudian baru solat beliau itu di Masjidil Aqsa di Palestina sekarang. Ya, lagée nyan. Kemudian barulah turun Mi'raj. Turun Mi'raj. Jadi seumayang di Palestina nyang kakak ibu, saboh riwayat geukheun. Watée trok Nabi tanyoe gon burak keunan u Masjid Palestina, ternyata di dalam Masjidil Aqsa nyan roh para nabi-nabi dan para wali-wali yang telah terdahulu sudah berkumpul semuanya. Cit tinggai preh baginda Nabi tu. Nyang laén ka habéh na mandum inan. Dub nan mulia baginda Nabi. Nabi tamong watée nyan geumé lé malaikat Jibril rot pintoe seuarah Yaman. Yaman teupat. Lewat Peureulak wék wie. Pat tatupat Yaman. Hana tatupat Yaman. Hantom tajak bab. Dah. Pokok i Yaman dilée. Rot pintoe seuarah Yaman. Entang toh pintoe Teungku, hana kuteupeue. Pokok lam seujarah lagée nyan. Nyoe tapeugah dong. Meuka taha hom deh. Meunan tamong Nabi, semua roh para nabi dan para wali berdiri semuanya. Nabi masuk ke saf tengah. Saf depan, tapi di tengah. Ketika itulah malaikat Jibril azan. Azan malaikat Jibril. Itu azan, azan pertama. Jibril. Lheueh geuazan malaikat Jibril, meuhana teuk soe dong imum. Hana soe teujeuet dong imum. Man soe teujeuet dong imum nyang makmum Nabi ngon Rasul, soe teujeuet. Nyoe model-model lôn, itak lé geulanteue lam gudong. Ya kan? Jadi, indak meupreh-preh. Nabi Muhammad menunggu Nabi Adam. Nabi Adam menanti Nabi Muhammad. Nabi nyang laén cit hana payah peugah lé, ata nyoe dua nyoe, nyang tuha ngon nyang keunulot. Sebab jih nyang leubeh dua, keutuha, keutulot. Bak teungoh nyan hana kira. Nah, ya. Nabi Adam beranggapan Nabi Muhammad lebih layak menjadi imam. Nabi Muhammad beranggapan lebih cocok Nabi Adam untuk menjadi imam karena beliau orang tua, berkah banyak sekali pada beliau. Preh-preh, kalon-kalon, kalon-kalon, kalon-kalon. Sama lagée tanyoe bak meunasah atau bak masjid. Lheueh seumayang, lheueh azan maghrib, selesai azan maghrib, tanyoe keuneuk dong imum, takalon u likot, na abu i likot. Kon tayue abu keuh? Abu, abu imum abu. Bék, engku ju. Hana bék abu, cit abu, abu. Engku ju. Abu ju. Engku ju. Abu ju. Engku ju. Abu ju, engku ju, abu ju, engku ju, abu ju, engku. Igoe kaya azan Isya, abu ju, engku ju, tanyoe. Nyoe sifeuet nyoe lagak, nyoe tawadhu nan nyoe merendah diri. Merasa orang lain lebih mampu untuk menjadi imam. Lagak seubeutôi sifeuet nyoe. Bagi seorang imam penting sifat ini. Bék ka meuta-meutajô-tajô ju tanyoe. Bagi tanyoe adék nyang jak beuet-beuet lagée nyan cit, jangan menganggap kita yang lebih baik. Bék taanggap droe tanyoe, doa tanyoe nyang paleng diijabah. Ketika na ureuëng laén yue tanyoe meudoa, hambo aju bék lagée nyan, tulak ilée. Ha, nyoe. Nyoe kadang-kadang na anggapan lam batén peue, hana sah meudoa, hana cocok. Peue-peue ikheun. Meunyoe kon lôn meudoa, sapeue kon? Pane na lagée nyan? Na bisa lagée nyan jih. Jadi, beuna sifeuet tawadhu, merendah diri. menganggap bahwa diri kita itu tak lebih mulia daripada orang lain. Begitu. Meulagak nyoe. Cuman ingat, bila kita berdiri di posisi imam, jangan terlalu tawadhu. Soe meurumpok tayue dong imum, anco. Lheueh azan Maghrib, na gob woe lahan, dapok sawét. Piôh teumeuji inan, teumayang inan. Teungku, teungku, teungku. Ilôn hana jeuet teungku. Meurunoe-runoe teungku. Bak imum hana teumpat meurunoe inan. Untuk berdiri sebagai imam tak ada surah belajar di sana. Beukajeuet baru dong imum. Hana meurunoe. Walaupun makmum di likot meusidroe hana itu'oh seumayang, tanyoe pih tan tatu'oh, hanjeuet tanyoe dong imum. Kiban cit teungku, maséng-maséng seumayang. Bak imum nyoe bang hana istilah daripada hana laén, hana istilah nyan. Daripada buta gét juléng, daripada putôh gét geunténg. Hana idong bak surah imum teuntang nyan. Imum kiban teungku, daripada buta, gét buta aju, bèk lé juléng-juléng. Daripada putôh, gét putôh aju, hana payah geunténg-geunténg. Ilôn teungku kon, ulôn jak u masjid, kemudian ujeuen, kemudian trok u meunasah inan ujeuen, ka meugreb, kemudian na peuet kamoe inan. Kemudian kamoe preh-preh teungku hana trok-trok bak ujeuen teuga that. Kemudian lheueh nyan lôn peugah bak ngon azan ju, dan trok teungku. Kemudian hana cit trok teungku. Peugah lé awak nyoe bang imum ju bang. Lôn dong lôn imum teungku, tapi Fatihah lôn hana tupat teungku, tahiyat lôn hana timang teungku, daripada hana laén teungku, jeuet lôn dong lôn imum, hanjeuet. Huköm haram. Jadi kiban cit teungku, maséng-maséng. Ilôn na ngon lôn sidroe cit hana itu'oh seumayang teungku. Itu'oh dong jih. Hana bisa, kiban tanyoe nyoe jeuet keu sopir sementara mobil tak bisa kita bawa. Seumayang nyoe ibarat moto, tanyoe nyoe ibarat sopir. Moto hanjeuet tamé, bisa daripada hana laén. Nyang kon-kon buet. Ini tajak u Banda Aceh. Tarental moto. Nam tanyoe lah nyan. Rebon. Menyambut bulan suci Ramadan. Beurangkat keudeh. Rek péng 2 juta sapo. Nam droe 12 juta. Rental moto. Nyang lagak rental. Oke. Dari nam droe nyan meusidroe hana carông mé moto. Moto ka lheueh meurental. Moto ka na. Soe mé hom. Jadi, tamita sopir. Oke, mita sopir. Ikah ka tem jak intat kamoe u Banda? 3 hari. Gajimu 1 juta sehari. 3 uroe, 3 juta. Keu lé sopir mau. Tem. Cok DP lah 1 juta. 2 juta dia wow. Oke, berangkat. Karena sopir lalu kelelahan, sidroe. Teungoh mangat geumé moto, trok bak Gunong Seulawah, ilap angén. Keujeuet kah? Angén, bang. Biasa, biasa lagèe nyoe, bang. Makin manyang geuék, makin ilap ju. Trok bak puncak, habéh. Iteumeung parkir moto lé supir, itarek rem jaroe, pupré gigoe, meuninggai. Itanyoe nyang na ikeue, ban tageue nyoe hana mumet lé. Allah ka maté. Nyoe kiban. Bisa surah daripada hana laén inoe? Kheun lé nyang ilikot, "Bang, bang, tong ju mé moto, bang. Ibang kon biasa bang mé moto héng di gampông. Gah moto nyan rak sama ngon traktor cit, bang. Ban teugon-teugon ijak aju teuk. Ci ujoe teugon. Han udeb lom manyèt nyoe." Hai tem. Jadi kiban cit lagèe nyan teungku, meunyoe ka lagèe nyoe posisi, peutron manyèt. Lheueh nyan, tulak moto bak binéh. Lheueh nyan, peumaté moto, tôp pintoe, duek ju binéh jalan. Cit nyoe jih. Ndak bisa. Ha, geuh nyan dah. Salatlah Nabi dua rakaat, sampai watée nyan geumat jaroe Nabi tanyoe, nah, berangkat Nabi ke depan. Mulai dari sinilah Nabi itu digelar dengan Imamun Nabiyyin, imam para nabi, imam para nabi-nabi. Dah itu. Ya, kak? Dengan? Nah, berangkatlah Nabi Mi'raj. Sebab Mi'raj itu dasar pertamanya itu dari Masjid Palestina itu, Masjid Al-Aqsa, sampai nantinya yaitu ke Mustawa, yaitu Aras Kursi. Jadi, watée geuék Nabi, geuteubiet u luwa Nabi, kemudian geujok ie lé malaikat Jibril tiga air. Air putih, air susu, ie arak. Riwayat laén peugah dua boh ie, ie susu ngon ie arak. Riwayat laén peugah peuet. Ie susu, ie madu, ie arak, ie putéh. Dah. Tapi tacok nyang biasa mantong, nyang peugah lé, nyoe nyang ka gurée-gurée tanyoe peugah. Bék jeuet keu hai jih enteuk, keu masalah. Dah. Kemudian Nabi ketika itu mengambil susu. Bismillahirrahmanirrahim. Geujieb lé Nabi. Geukheun watée nyan peue? "Sadaqta wa barakta ya Muhammad, laqad asabtal haq." Beutôi gata ya Muhammad, memang engkau orang yang dipilih Muhammad, orang yang diberkati ya Rasulullah. Benar, benar engkau ya Rasulullah. Pakon Jibril? Muhammad, meunyoe tajieb ie putéh bunoe Muhammad, maka umatmu nanti akan tenggelam dalam lautan kemaksiatan hingga mereka lupa untuk bertaubat kepada Allah. Meunyoe awak nyoe, meunyoe gata jieb ie nyoe bunoe Muhammad, ie arak, maka umatmu nanti akan mabuk dan terlena dengan keindahan dunia hingga mereka lupa bahwa akhirat tempat yang kekal bagi mereka. Untông ie susu tajieb Muhammad. Ie susu nyoe Muhammad baik untuk tubuh. Maka jih Muhammad, sigét-gét, sihanco-hanco umat gata Muhammad, sibrok-brok umat gata Muhammad, tetap suatu saat akan ingat dia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sihanco-hanco umat gata ya Rasulullah, situngang-tungang umat gata ya Muhammad, suatu saat pasti dia akan ingat kepada Allah. Terbukti ucapan malaikat Jibril sampai sekarang. Tungang tanyoe bang, batat tanyoe, seumayang han tatem, puasa han tatem. Tapi watée tamong lam ruang ICU, keu soe teuingat tanyoe? Allah, Allah, Allah. Nangka nyoe maté mak nyang han tem seumayang. Tapi keu Tuhan teuingat. Watée geumpa keu soe teuingat tanyoe? Tuhan. Ilaha illallah, la ilaha illallah, ya lé geumpa. Malaikat deungoe, deungoe malaikat, oh, kah. Ya. Tetap teuingat tanyoe keu Tuhan. Ibu-ibu lagée nyan cit. Seumayang tan mupake ngon lakoe tiep uroe. Kheun keu gob cit hana libur. Tapi watée geumpa, awai gobnyan kheun Tuhan. Ya kan? Jadi, sebejat apapun kita, kenapa? Itu efek daripada susu yang Rasul minum dulu. Setidaknya, setidaknya, walaupun kotor batin kita, masih tersisa, yaitu kebaikan-kebaikan dengan sebab itu. Nah, geuh nyan. Ya kan? Dah, berangkatlah Nabi ketika itu naik Mi'raj, sampailah Nabi langit pertama, kedua, ketiga, keempat, singkat cerita, bék hana teutemu cerita masalah puasa, kemudian lé nyan sampailah Nabi ke Sidratil Muntaha. Inoe keuh Nabi diajak oleh malaikat Jibril main ke surga. Lam syurga luar biasa, kakak. Ma la ainun ra'at, wa la uzunun sami'at, wa la khatara ala qalbin bashar. Sesuatu yang tak pernah ditengok oleh mata, tak pernah didengar oleh telinga, tak pernah terlintas di hati dan pikiran manusia. Luar biasa lam syurga, kakak ibu. Teungku ka lheueh jak? Gohlom. Tapi sampai kheun lé Nabi, lam syuruga nyan kasurnya empuk. Kasur-kasurnya itu wa furusyim marfu'ah. Kasurnya itu empuk. Kon spring bed, double bed. Kalau spring bed nyoe tagrub inoe kon inoe-inoe tu goyang. Meunyoe kasui dia tagrub inoe bak loteng meulekek nyoe. Na mangat. Kemudian para bidadari, cantiknya luar biasa. Nyoe para bidadari, ibu bapak dan mandum. Nyoe lakée meu'ah ibu, lakée meu'ah bu. Nyoe minta maaf, minta maaf sekali. Bukon hana adé malam nyoe kon. Bidadari nyang geukalon lé Nabi dalam syurga nyan kakak, nyan oh hana keu awak nyoe. Nyang khusus keu kamoe agam. Mai kamoe inong peue cit nyang na Teungku, hana sapeue na. Ngon kiban cit, hana kiban-kiban. Menjadi hana jadi-jadi. Mai kamoe hom. Nyang mangat that agam Teungku, nyan kon urusan lôn. Lôn kupeugah lagèe na. Cuman inong nyang na, inong nanti di akhirat akan menjadi ratu bidadari. Nyoe mandum-mandum teungoh awak nyoe akan jeuet keu ratu bidadari. Mudah-mudahan nyoe keu nyoe ratu-ratu bidadari di akhirat teungoh. Amin. Pi lakèe meu'ah cit kakak. Kon model-model nyoe jeuet keu ratu bidadari. Maksud jih kon lagèe nyoe, awak nyoe, awak nyoe cit, kan. Awak nyoe, awak nyoe cit. Cuman lagak lom awak nyoe kon lagèe nyoe. Nyoe, kalau nyoe. Wajah penuh dengan penderitaan mandum. Waktu puasa. Kan? Cantik lagi kalian nanti. Bidadarinya meunyoe geujieb ie lagèe nyoe, rok ruku ngon deuh takalon itron ie. Itanyoe deuh. Talang na inan. Ya kan? Cantik bidadari itu. Kalau ratu bidadari, kon rok ruku dong deuh takalon itron ie, rok ruang deuh takalon. Cantik kalian nanti, insya Allah. Insya Allah cantik kalian. Mudah-mudahan seorang perempuan yang mau sholat ketika sampai waktu sholat dan tak boleh berhalangan. Trok bulan Ramadan item puasa, taat kepada suaminya, menjaga kehormatan dirinya. Empat ini dia lakukan, insya Allah dakhalal jannah. Tamong syeuruga rot pintoe nyang toh galak itamong teungoh. Awak nyoe hana peureulèe lé tajaga, peuet. Mayang, puasa, jaga kehormatan dirinya. Selesai. Amal sunnah Teungku, ada hana pih hana peue, kadang le peubuet laén. Kon hana peue maksud jih, peuet nyoe mantong, patok mantong peuet nyoe. Trok watèe seumayang, leuhok seumayang. Dan benar cara solat kita menurut tuntunan syariat. Trok bulan Ramadan nyoe teungoh puasa. Bèk hana puasa. Sebab nyang mangat hana puasa, inong, hana tateupeue. Ngon ujoe kuah dong, troi. Po, meunyoe kamoe agam, peue lom nyang piôh rukok, meukarat biôk hana puasa. Iteupeue lé aneuk. Ha? Nah, ibu-ibu. Kemudian yang keulhèe, taat kepada suaminya. Selama suami belum memerintahkan kepada kemungkaran, kemaksiatan, taat ju, taat ju, taat, taat, taat. Taat. Patéh dong. Ilôn lakoe lôn hana seumayang Teungku, kiban lôn taat bak lakoe lôn, lakoe lôn hana seumayang Teungku. Geuh nyoe kakak, masalah lakoe hana seumayang nyoe urusan lakoe ngon Tuhan, kon urusan tanyoe. Urusan tanyoe taat. Ilôn hai kuat taat bak lakoe lôn, mudah-mudahan nyan lakoe hai kuat taat, kupéh-péh bintéh lakoe-lakoe, keudeh hana meukeupeu lakoe. Apéh ju, péh ju, dah lakoe lôn. Ilôn urusan lôn malam nyoe lôn peugah, meunyoe keuneuk jeuet keu ratu bidadari, peuet. Mayang, puasa, taat bak lakoe. Kemudian yang keupeuet, menjaga kehormatan dirinya. Itu selesai. Taat bak lakoe nyoe toh Teungku bagian jih, hana beungèh-beungèh. Hana babah lagèe babah baneng. Nyoe puasa ka toe. Nyoe puasa nyoe buleuen deuk, buleuen grah, buleuen hék. Amarah cepat muncul. Marah cepat timbul. Beungèh bagah, degé bagah. Nyoe peuteun. Karak-rak degé nyoe keu lakoe, "Ui, ui, ui, syeuruga, syeuruga, syeuruga," keu nyan. Mak nyan, "Syeuruga, syeuruga, syeuruga." Ha, keu nyan. Peuteun, peuteun. Ya? Peuteun. Ha, keu nyan. Kemudian menjaga kehormatan dirinya apa? Na izin tanyoe teubiet dari rumoh bak lakoe tanyoe. Izin ada dua. Ada izin ma'ruf, ada izin yang tak ma'ruf. Na nyang hana payah talakée izin tapi ka na izin bak lakoe. Toh contoh, ka na izin, hana payah lakée izin. Toh contoh, jak bak keudè bloe boh tomat, jak bak keudè bloe capli, jak bak keudè bloe eungkôt, jak bak keudè tajak bloe nyoe, tajak bloe jih, peukakah-peukakah dapu. Nyan hana payah lakée izin. Ka na izin. Meunyoe trok bak nyan talakée izin, nyek-nyek dak tanyoe. Siuroe trok ma 25 goe lakée izin, ilap lakoe tanyoe. Bang, jak bak keudè saya bang, bloe boh tomat ka habéh bang. Ka jak aju. Woe bloe boh tomat. Bang, tempe hana lé bang, jak bak keudè satu boh. Ka jak aju. Woe inan bang, minyeuk gas ka habéh bang. Kujak satu boh. Ka jak aju. Nyang ka mulai ék ganti lakoe nyoe. Puwoe inan, "Bang, bawang ternyata tak ada lagi di kulkas, Bang. Bentar lagi adik pergi, Bang." Ya ka peutak aju. Nyang ka ilap lagoe nyoe. Jadi, bèk nyek-nyek dak cit. Nah, lagèe nyan. Ndak indah juga. Dah ya? Jadi, ni Bapak Tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Teuma keunoe. Kalau tajak beungoh tawoe seupôt lakèe idin. Tajak beungoh woe cot uroe lakèe idin. Sebab kamoe bèk meugadôh awak nyoe. Sebab kakak ibu, ini nyoe bang lakèe meu'ah buka rahsia biu bu. Nyoe sudah rahsia dah nyoe. Seubingkeng-bingkeng kamoe agam, seubagah-bagah beungèh kamoe agam, seubrok-brok akai kamoe agam, i kamoe seubeutôi jih hanjeuet reunggang cit ngon awak nyoe. Hanjeuet jiôh seubeutôi jih. Cuman apalah daya karena keadaan menginginkan kami demikian. Kalian tinggal di rumah kamoe dalam poh sawét. Seubeutôi jih hai kamoe jak keudéh mangat i rumoh. Palit-palit ngon awak nyoe inan. Keu bukti toh, ci kalon. Meunyoe teukeudi lakoe tanyoe woe i kantô, lakoe tanyoe woe teumpat keureuja, trok u rumoh, tanyoe hana inan. Nyang na aneuk, nyang phon tanyong lé lakoe tanyoe peue? Mak agah pat. Kon mak jih. Padahai beuklam lheueh paké. Tapi nyan tanyong jih. Kamoe sayang keu awak nyoe. Sayang kami kepada kalian. Cuman kalian aja yang nggak ngerti. Ya kan? Untuk kamoe peumeungerti rasa sayang keu awak nyoe ka agak brat bacut. Sayang kami kepada kalian. Luar biasa. Bukti leubeh sayang kamoe keu awak nyoe dibandingkan keu aneuk nyang kamoe lakoe. Kamoe lakoe. Sayang kamoe keu inong dibandingkan keu aneuk. Kamoe woe i lahan, woe dodoh sawét. Meunyoe kamoe kalon aneuk kamoe iduek lam pangke teutangga, hanjeuet keuhai kamoe. Teuseunyum kamoe lom, "Makasih, Bang," deungon. Tapi meunyoe kamoe woe dari lahan, kamoe kalon awak nyoe lam pangke teutangga. Nyang ngon dodoh sawét kamoe rhuloh ruang awak nyan. Nah, sayang kami kepada kalian, sayang kami. Luar biasa. Cuman kami tak pandai menampakkan rasa sayang kami. Udah dari sononya dulu kayak gitu. Ngerti-ngerti aja lah kalian. Ya kan? Kalaulah kamoe agam bisa jujur, nyoe minta maaf, bah, nyoe minta maaf, hana mandum, yo. Kalau awak nyoe gét akai, kemudian kamoe timang cara kamoe timang awak nyoe, leubeh sayang kamoe awak nyoe keu kamoe daripada keu aneuk. Kalaulah kami bisa jujur, na ureueng teumanyong. Awak nyoe meulahé umpama jih. Karat. Peugah lé doktor, "Pak, nyoe, Pak, meunyoe teukeudi tapeuseulamat aneuk meuninggai mak. Teukeudi tapeuseulamat mak meuninggai aneuk, toh gét, Pak, Pak?" Meunyoe bisa kamoe jaweueb, meunyoe tem kamoe jaweueb, tapi hana beurani kamoe jaweueb. Leubeh gét beurangkat aneuk ju mak ai beutinggai. Bah keu mak indong seulamat. Nyang keu lhèe bisa. Kalau inong han trok lagèe nyan, bang. Inong leubeh sayang keu aneuk daripada keu tanyoe. Nyoe na ureueng tanyong, "Kak, toh gét bawai meuninggai bang ngon meuninggai aneuk, Kak? Toh gét meuninggai bang ilèe ngon meuninggai aneuk?" Meunyoe bak kak, bah ki beurangkat bang kah ilèe. Meunyoe model-model bang kah 10 kak teumé kantô. Otak ancu buet, ancu. Inong hana that peureulèe keu tanyoe seubeutôi jih, bang. Sikit aja perlu dia kepada kita. Ndak lebih. Oh, dong. Makai nyang ramé baper bawa perasaan, itu biasanya itu laki-laki, bukan perempuan. Tanyoe meunyoe paké ngon inong, tanyoe hana mangat até, baper bawa perasaan. Buai dah pajoh kupi hai dah jép. Ngon lagi dah keluar rimueng. Taduek hana paih, keureuja hana bèrèh. Ci ujoe bang lheueh meupaké ngon inong jak u lahan, ék keureuja peue han? Hana. Tacut lé boh sawét. Na lé bak tacut taduek lé tabalot lé rukok pip lé. Nyan mata boh sawét até bak nini pelet u rumoh. Sudah kada tepung. Ya kan? Tapi kalau lagak cara peuleueh dan jak keureuja, maka rezeki seorang suami tergantung bagaimana cara istri melepaskannya ketika berangkat. Nyan tergantung dak, kakak. Ini sebenarnya ucapannya sepele, tapi ini nyoe lakèe meu'ah bang tabuka ju rahsia nyoe malam nyoe. Sebab awak nyan umpo bi. Tergantung that bak kamoe, bak awak nyoe. Kalau timang cara awak nyoe peuleueh kamoe, ngon seunyum awak nyoe peuleueh kamoe, oh ya Allah ya Karim. Kalaupun keureuja kamoe EU, atau dodoh sawét, Dek, nyoe bang, bang jak aju boh, awak nyan ka ipreh ideh lampôh, ideh lahan. Dodoh sawét sijih biôk teuk, gét beugok-gok bang. Nyan teuk kalon-kalon uyueb. Deng dodoh sawét nyan kalon-kalon wateuh. Bèk singoh tingkeh lé boh sawét lagèe uroe nyoe han ék lôn bang. Sayang that lôn keu droeneuh. Nyang meunyoe trok keudeh kamoe nyoe model lagèe nyoe awak nyoe cara piléh. Oh ya Allah ya Karim. Seumangat kamoe dodoh di seumangat. Nyan kon boh tuha pucok-pucok sawét kamoe peutrôn. Seumangat kamoe. Seumangat. Pakon? Karena kami bekerja itu untuk membahagiakan kalian. Tapi betapa banyak suami yang baper bawa perasaan sampai pijut badan-badan ni. Maka isi kalon bang, rab 80% aneuk ureueng Aceh tumbon inong lakoe. Tumbon inong lakoe, ci kalon. Inong 40 kilo, lakoe 40. Até woe rumoh meutepi-tepi, meutepi-tepi. Nyoe pakon keu lagèe nyoe? Hei, kenapa demikian? Batin tersiksa. Iya, kan? Kami beda ngon inong. Inong meunyoe mupake ngon lakoe, maki ék baju bu. Tamah-tamah baju, maka tumbon laju baju jih. Tapi nyoe jeuet keu bleuem cit bagi tanyoe bang. Meunyoe that-that tumbon inong, gura cit buet nong. Tapi keu teukeudi saboh masa inong tanyoe sakét, tatingku cit ka hai. Sampai taolah cara tanyoe. Meunyoe teukeudi sakét, ék bak leuen beu ék tamé. Meunyoe 80 jih tanyoe 40, tatingku cit ka hai ya. Meunyoe takarat tingku, lagèe keunong bakong peuet bak tanyoe. Hoyong tanyoe nyoe. Ya kan? Tapi na cara bak lôn saboh. Nyang inong-inong tumbon, tanyoe lakoe-lakoe pijut, bloe grek sapo-sapo. Bèk awak nyoe pakai tulak boh sawét. Grek barô ju bloe peuduek abinah teumpat éh. Nyoe ka meunan sakét-sakét inong tanyoe. Enteuk meunyoe keunong inong seusak, seusak nafas, kiban. Awak nyan hana peugém. Nyoe solusi satu-satunya. Inong seusak, tatarek bak aki, tahila. Tatingku cit ka hai, inong seusak han jeuet mumek jih. Lagèe nyan peue? Takeuneuk tingku, hai. Jadi kiban cit, peutimang ju grek bidah teumpat éh, gulé ju keunan. Tinggai ju tanyoe. Enteuk trok bak moto, hom, pakai jeuet-jeuet deh. Nyoe lakèe meu'ah agak, lakèe meu'ah agak. Nyoe kon lôn hina-hina awak nyoe kon. Itu satu-satunya cara, tak ada lah cara lain. Bloe ju grek sapo-sapo. Nyoe beungoh beuna ju ah. Merek Arko lagak ah. Dah ya? Coba kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Kembali ke persoalan kita tadi. Pada dasarnya, seseorang itu akan duduk di surga Allah bagi seorang perempuan itu mau melakukan empat hal. Kemudian, nyoe ingat bagi kakak. Apabila awak nyoe leubeh awai tamong syeuruga dibandingkan kamoe. Lakoe awak nyoe. Nyoe peureulèe taingat. Apabila awak nyoe awai tamong syeuruga, kamoe teulat. Mau ataupun tidak, rela atau terpaksa, kalian mesti menunggu kami keluar dari neraka. Mesti awak nyoe preh kamoe. Sebab pakon? Lam syeuruga untuk awak nyoe nyang na bidadari. Hana bidadara. Bidadari inong. Ma awak nyoe pih inong. Preh keu singoh lakoe nibak pintoe inan. Keu lé bidadari laén. Trép that goe bang trok kak, bang kah ipiôh lam nuraka siat bak ngon jih. That jai ngon bang kah. Wa meu'en chip na, wa meu'en seulot na, ngon pancuri tujoh pih na cit, bang kah keunan cit teugoe-goe ilôn. Padahai kon lakoe nyoe piôh bak gob. Peue cit, cit gob piôh bak gobnyan. Ya kan, teungoh wak-wak kupi nan. Ya kan? Makanya kakak ibu, berbeda dengan kami. Meunyoe awak nyoe teulat tamong syeuruga, kamoe awai, nyan beda. Beda surah. Kalau kamoe awai tamong syeuruga, awak nyoe dudoe tamong nuraka ilée, nyan hana kamoe preh awak nyoe. Nyan lakée meu'ah. Pakon? Karena kamoe saboh teumpat éh na geujok lé Allah Taala tujoh droe bidadari untuk pendamping kamoe. Man kana tujoh droe kamoe preh awak nyoe. Bak awai lom. Lakée meu'ah. Awak nyoe teubiet-teubiet han keutan ideh. Kamoe kana ideh. Maka idak jeuet kalau bisa kita memohon ngon berkah Ramadan yang sampai kepada kita. Teukeudi tamong syeuruga singoh, beumeusigoe tanyoe ngon lakoe tanyoe. Mangat. Awai lakoe ilikot nyan tanyoe, "Oh ya Allah ya Karim." Lagée nyan geutimang lakoe nyoe lé malaikat berat sebelah kanan, "Udkhuluha bisalamin aminin." Tamong lam syeuruga ngon keuseulamatan. Alhamdulillah, makasih malaikat, sama-sama keu lé malaikat. Rangkai dak keu syeuruga ilikot nyan kon ék mata nyoe. Inong. Lagée nyan geutimang tanyoe taduek keu tadong keu inong, itron blah neuen cibiuk, "Ya Allah, ya Karim." Kakak sama tak ngoyang awai bunoe kak, saboh rumoh malaikat. Itu suami saya malaikat. Sama-sama mengingati kami ketika hidup di dunia, lakée lôn hana seumayang, lakoe tukang peuingat batin, lakoe hana seumayang, lôn tukang peuingat, lôn kudeungoe kheun lakoe lôn, lakoe lôn pui deungoe cit kheun lôn, geudeungoe cit kheun lôn. Maka jeuet keu lagée nyoe kamoe, kak, kak seutôt ju lakoe kakak. Trok lam syeuruga bahagia tanyoe. Tapi meunyoe aseng-aseng, oh. Lakoe lam syeuruga tanyoe jab blah wie turun. Hana mampu ju. Maka nyoe kakak ajak. Maka sebenarnya bukan satu kewajiban bagi seorang istri itu mengajak suaminya itu untuk taat. Tidak. Salah saboh jih untuk seumayang. Pakat lakoe nyoe seumayang. Pakat lakoe nyoe seumayang. Sebab na seubahagian lakoe nyoe kakak hana geutem deungoe lé kheun teungku. Tapi haba awak nyoe geudeungoe. Ramé kamoe lakoe nyoe kon kamoe deungoe kheun awak nyoe, sebab kamoe yo keu awak nyoe. Peugah, "Bang, seumayang, Bang." Peue utang kah? Nyoe kon masalah urusan lôn, Bang. Lôn hana seumayang kon desya kah? Hana kah tanggong desya lôn? Peue utang kah? Masalah ikon nyan, Bang. Bang hana seumayang. Singoh Bang tamong nuraka. Ma lôn tamong nuraka, peue utang kah? Nyang jeuet keu urusan lôn, Bang, pintoe syeuruga lôn jeuet tapak, Bang. Ma meunyoe Bang tamong nuraka, kon ngon pintoe lôn Bang mé keudeh sigoe, mai lôn ho kutamong. Ka payah kututup. Geuhnyan. Coba kalian ajak suami kalian sholat, insya Allah item. Insya Allah item. Lagée nyoe, cuman cara ajaknya itu dengan lemah lembut. Bék dot-dot. I kamoe agam pantang awak nyoe dot, walaupun kamoe salah, meunyoe teukeudi awak nyoe dot, teutap kamoe balah dot. Eh, mayang, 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 mayang. Ka tuha hana malée, hana seumayang. Nyoe lagée nyoe cara pakat seumayang, itu biet su kamoe peue? Mayang ma ku. Ka seumayang kah? Sang-sang syeuruga nuraka tanék ku. Nyek-nyek dak ka kutapi cuma. Ya kan? Lagée nyoe. Tapi coba cara lemah lembut kalian ajak kami sholat. Oh ya Allah ya Karim. Woi non tu. Lakoe ka geuéh. Tanyoe cit tateupeue lakoe tanyoe hana seumayang. Ai lakoe tanyoe. Dari phon akad nikah ngon ayah tanyoe trok jinoe meuhareuem hana sujud. Cit hantom sujud. Woi, nyan teuk takalon lam kama ka teuéh keu nyan. "Assalamualaikum, Bang." "Salam." Hana meujak deungoe dakwah, Bang? Na deuh kah? Likot nong. Awai dak, Bang, woe? Awai biuk. Keujak awai dak, Bang, woe? Hana mangat. Nyan Bang éh ju, rencana éh ju. Mangat bagah beudôh teungoh. Seumayang Isya ka lheueh, Bang? Nyan dong tanyong, cit tateupeue tan. Seumayang Isya ka lheueh, Bang? Kon malée nyan, nyek, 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 kan? Nyan bèk paksa lé. Beungoh singoh ulang lom, beungoh singoh. Preh mantong, preh mantong, poh padum ka nyang beudôh. Preh mantong, poh padum ka nyang beudôh. Poh 8, peugah poh 8. Bang, suboh ilée, Bang. Hana geuseumayang. Bèk paksa. Leuhô ulang lom. Bang, leuhô ilée, Bang. Asar lam kama manoe. Bang, bèk tuwoe tueng seumayang asar, boh. Ci ulang nyang model lagèe nyoe, kakak, bèk trép 15 uroe jeuet, 15 uroe jeuet. Lôn yakin kakak, sibatat-batat lakoe teutap item seumayang. Teutap geutem seumayang. Keucuali kon ureuëng lakoe tanyoe. Inang ka tateupeue lewat 15 uroe, enteuk inang ka tateupeue. Meunyoe mantong hati berhati manusia, insya Allah seumayang. Tapi meunyoe kipeuet, ha, nyan dak seumayang. Ha, nyan. Inang ka takalon. Lewat 15 uroe ta-ajak han tem, han geutem jiseumayang, inang keuh nyan jeuet peurati bak muka geuh nyan. Na panyang biôk peue hana? Ha, gitu. Enteuk kalon-kalon. Dan tanyoe bang lagée nyan cit. Teukeudi na ureuëng pakat lagée nyan, gét-gét geupakat han tatem, ujoe dong bak kaca, na agak-agak tinju. Takalon jih. Dia. Dah ya? Cuba ajak. Teuk lé-lé uroe sigoe, leueng lé musala lam kama inan. Maghrib, nyang lajak maghrib. Lakoe woe ilahan ka maghrib, kemudian tamong lam kama manok. Geutok pintoe kama. Bèk kheun assalamualaikum. Wisi, bèk kheun assalamualaikum. Dan bèk tamong tanyoe jeuet teungoh manoe. Ikheun ni, "Bang. Ateuk lheueh manoe teuk bang tueng seumayang ju, nyan musala ka lé lôn leueng lam kama. Ija-ija ka lé lôn peuduek inan, ilôn kujak rumoh kak siat." Lagée nyan, beudôh dah teubiet ju. Bèk na lé rumoh. Sebab kamoe agam, meunyoe hana seumayang, untuk kamoe peuphon seumayang, oh malée. Meunyoe na awak nyoe inan. Nyan cit ka tabiat kamoe agam. Kamoe teupeue kamoe salah, tapi untuk peuphon na malée. Lagée nyan, bèk na lé tanyoe inan. Meunyoe na aneuk, ngon aneuk tamé. Mé rumoh kak tanyoe, mé rumoh syedara tanyoe duek inan siat. Awai dah ka teubiet goe, meugét-meugét, oh, dah. Wak peuseulamat lakoe lôn, bang. Lagée nyan jih. Ya? I kamoe agam teuk ban teubiet dari lam kama manoe, kadang ka lheueh meutueng seumayang ban kamoe tamong lam kama. Oh ya Allah, musala ka lheueh teuleueng meuhadab keu arah kiblat. Ija ka na inan, bajée oblong kamoe ka na inan. Tinggai tamong kamoe tamong keunan kamoe sôk bajée. Kemudian nyang kamoe kalon wiwi uneun, meunyoe biet hana awak nyoe kamoe peuphon. Taujoe ju kadang mangat seumayang. Dak inong geuyue seumayang kah? Taujoe teh ju lé. Kadang beureukat biuk. Mak oh jih noh. Pah cit hana jih noh. Bismillahirrahmanirrahim. Sengaja lôn seumayang maghrib lhèe rakaat. Allah. Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nyan lam até kamoe cit kana. Bèk keuiwoe ilée inong lôn, bèk keuiwoe ilée inong lôn. Maliki yaumiddin. Kamoe tu batèe luwa. Iwoe. Ihdinas siratal mustaqim. Geulubong buka pintoe. Fatihah baca cit. Nyoe ibu-ibu, meunyoe awak nyoe kalon lakoe teungoh seumayang, awak nyoe tamong keu nyang teungoh seumayang, balek u likot. Bèk tamong. Preh lheueh seumayang. Meunan lheueh seumayang, gulong ka seumayang, baru tamong tanyoe. Dan ketika masuk, jangan lagi meuceukot-ceukot tentang seumayang nyan. Seolah-olah hana jadi sapeue-sapeue. I kamoe hana ingin awak nyoe ulang-ulang nyan. Lagèe nyan jih. Bèk enteuk kan puayang-puayang pulok-ulok kamoe lom. Peulom awak nyoe nyang tem puayang kamoe teungoh seumayang, cah hana ju. Allahu Akbar. Awak nyoe duek abéh na sie, sie. Lah seumayang lah keuleuen, nyoe keuh bang, balengget bang, bang. Nyan lheueh seumayang musala bak jumoh awak nyoe meutipék. Alaisa. Bèk poyang-poyang kamoe. Dah? Itu kami. Gitulah. Teungoh seumayang lakoe tanyoe, iwoe aneuk beuet. Aneuk tanyoe woe beuet. Mak, ka geuseumayang goe, Mak. Shh. Keujeuet, Mak. Beutôi. Ajak mereka salat, ajak mereka ke majelis taklim. Keupeue? Agar nanti bisa sama-sama di surga Allah. Ibu bapak tuan bandum. Ramadan ni satu bulan yang penuh dengan maghfirah dan ampunan Allah. Bagi siapa yang berjalan di jalan geupiléh rahmat lé Allah, insya Allah akan mendapatkan rahmat. Bagi soe mantong nyang jak bak jalan nyang teungoh geupiléh ampunan, insya Allah akan diampuni oleh Allah. Nyoe na treb lé, Bu, teungoh jeuem tu. Ék mantong awak nyoe teungoh? Jeuet. Di bulan Ramadan itu, na dua boh watée kakak abang syaitan paling dekat dengan kita. Paling dekat. Watée laén toe cit, peue lom nyoe syaitan. Nyoe paling toe. Pertama, di ketika mata uroe cot bak langét. Cot uroe timang. Sampai poh 2. Nyan toe dak syaitan nyoe. Meunyoe watée-watée lagée nyoe bang tanyoe mantong bak teumpat keureuja, mantong di lahan sawét, mantong tawök seumén, yakin keu awak nyoe teubuka puasa. Peue lom nyang ureuëng ban-ban meurunoe puasa. Sabab ramé cit lakoe nyoe ban-ban meurunoe puasa. Di aneuk miet cit. Na nyang siteungoh uroe. Taujoe lé. Teuk meunyoe han ék tabuka. Di aneuk miet ju. Rukok cit ka ibloe malam. Sampai habloe lé uroe. Ya, ya, ji. Nyoe awak hana puasa cit ka lagée nyan, ji. Nyoe ulahan keureuja bamai kan. Nyan ié hana geumé uroe pajan cit, lheueh suboh jak intat. Kon peungalaman gok kheun. Biasa lagée nyan. Meusé iblang lagée nyan cit. Lheueh suboh jak intat ju ié blang. Som yue ateueng. Keujeuet teuga geuh nyang geutarék ateueng, keujeuet teuga. Hana grah pih. Biasa, ya? Jadi, ketika kita bekerja, mantong bak teumpat keureuja, watée-watée teungoh lagée nyan kakak abang, ingat, syaitan akan didaya tanyoe. Kah buka ju leumoh dak kah? Bak kon peulaén. Ikah teungoh ka mita raseuki untuk aneuk peurumoh kah, nyoe tanggong jaweueb kah cit? Nyoe keuwajiban kah? Geupeuwajéb lé Allah Taala bak kah. Meunyoe hana kamubuka leumoh kah, meunyoe leumoh kah han ék ka keureuja, meunyoe han ék ka keureuja hana kateumé péng peukajok keu aneuk peurumoh kah. Kamubuka ju. Tuhan maklumi keuadaan kah. Ka Tuhan tapeusalah. Inong geutanyoe wi-wi uneun, wi-wi uneun, dan taculok ju lé lam drom. Buak, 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 tajai. Nyan meunyeusai tanyoe. Makai kalau bisalah kakak, yo. Nyang glak tanyoe kon nyan, bang. Cit ka ipeusiab ié dari rumoh. Watée bak teumpat keureuja, jieb ié, piep rukok macam gajah guda, deumpui pajoh. Watée woe u rumoh buka cit. Nyan nyang meujahanam dak buet di. Jahanam. Allahumma laka sumtu cit. Pada manusia, bang, boleh kita bersembunyi. Tapi malaikat tahu betul perbuatan kita. Ya kan? Watée tanyoe tawoe rumoh, leumoh, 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 sapeue han ék sang-sang. Teuduek lheueh nyoe lheueh kon. Malaikat ka laén likot. Oh, dibaneng nyoe. Ayo. Kalau hana ka hana ju, lagée biasa ju. Peugah ju bak inong nyoe, lôn hana puasa, hana peugabong ngon buka lôn. Kalau buka awai. Nyoe buka, buka cit. Dah, balik kita ke persoalan dasar kita tadi. Balik kita ke persoalan dasar. Apa itu? Peue nama? Watée cok woe. Makanya abang-abang, kalau bisa. Dak jeuet kalau bisa, nyoe kalau bisa. Di dalam buleuen Ramadan nyoe kalau bisa libur bekerja. Ramadan libur. Keu jeuet libur teungku, nyoe lôn boh gambaran bang, boh lôn boh gambaran. Tuboh tanyoe nyoe bang kon tapaké untuk keureuja 11 buleuen ka. Tajeuet tapeuistirahat meusibuleuen. Jaroe tapaké, gaki tapaké, tuboh tapaké, pikiran tapaké, mata babah tapaké. Sebulan untuk libur jih han jeuet. 11 buleuen taaniaya tuboh tanyoe nyoe. untuk tamita ketenangan, tamita kesenangan, tamita harta, ndakkah kita boleh memberikan waktu kepada dia itu beristirahat meusibuleuen? Boh tanyoe nyoe meunyoe jih itimeunak sikai teunak tanyoe. Mah hana teunak sabab tanyoe. Man tuboh tanyoe, tanyoe, tuboh tanyoe, paki teunak tuboh tanyoe. Kon lagèe nyan? Oh, lôn Teungku hana bisa lôn libur keureuja lam puasa Teungku. Meunyoe lôn libur lam puasa, peue lôn jok beulanja aneuk lôn? Peue lôn jok beulanja inong lôn? Pat lôn cok péng? Lagèe nyoe sebenarnya, bang, ya. Lôn na cara bak lôn saboh. Ada cara sama saya satu. Puasa tanyoe hana payah keureuja, tapi péng na. Beulanja na. Tapi nyan untuk puasa ukeue, puasa nyoe hai patéh lé. Nyoe nam uroe tu sagai. Malam uroe raya singoh atau malam Ramadhan nyoe pun Ramadhan nyoe singoh, bloe ju céléng iték saboh. Turi céléng iték. Céléng bebek. Wek, wek. Bebek. Céléng bebek. I gob iploh céléng, i tanyoe bloe céléng. Tuléh ju bak céléng nyang spidol permanen. Céléng Ramadhan. Pasok. Peuwajéb bak tanyoe 10 ribèe siuroe. Wajéb. Hanjeuet han. Peuwajéb. Nyoe uroe nyoe na raseuki tanyoe umpamai 200, cok péng 50 pasoe ju keunan, kolom kalender 5 uroe. Sebab 10 ribèe siuroe. Berarti gohlom lewat 5 uroe kiban Teungku. Watèe tanyoe gohlom lewat 5 uroe, berarti céléng tutang bak tanyoe. Meunyoe ka lewat 5 uroe nyan Teungku, berarti gohlom tapasoe kiban, berarti tanyoe tutang bak céléng. Sigoe-goe tanyoe mutang bak céléng, sigoe-goe céléng mutang bak tanyoe. Beulagèe nyan jih. 10 ribèe siuroe. Dan peugah bak inong tanyoe, nyoe céléng, nyoe céléng Ramadhan. Bèk buka sigohlom trok Ramadhan. Apapun yang terjadi dalam rumoh tangga tanyoe, bèk buka. Bèk pok. Walaupun maté lôn, meunyoe gohlom trok buleuen Ramadhan, bèk buka. Keucuali maté kah. Ma meunyoe maté lôn, keujeuet ma jeuet buka. Lôn maté kah hana peureulèe lé péng lôn. Lôn cit kah nyang peureulèe lôn. Enggak, nyoe kah mandum. Ya, ya. Dah. Sibuleuen sithon 360 uroe. Dan pakat ngon inong nyoe, ikah meunyoe leubeh-leubeh bloe eungkôt ka culok jih keunoe, bèk kapreh lôn dong. Ma ikah hana payah colong kalender, lôn payah kolom kalender, payah kolom kalender nyoe, kolom kalender. Ibu bapak kan, sithon 360 uroe tanpa kita sadari abang setahun itu sampai, ka na péng 3 juta 600. Na pasoe lé inong tanyoe kadang biu, na tanyoe leubeh-leubeh kadang tapasoe sigoe-goe. Na pasoe leubeh. Watèe tabuka eunteuk kadang na péng 4 juta atau 4 juta seungoh. Mangat that. Malam mak meugang ukeue, meugang puasa ukeue, sigohlom tamong puasa. Hôi ju inong tanyoe, na kaduek. Na dek, na dek, na duek. Katok ulèe biu, anco dak u kah. Peue bang, potong bebek angsa tanyoe malam nyoe. Dah? Kah mat badan lôn mat ulèe. Bismillahirrahmanirrahim. Duit péng. Tabu péng nan. Tinggai peusaho, tinggai bileueng. Cilat lidah. Ban tabileueng na péng 4 juta 500. Peugah ju bak inong tanyoe. Nyoe lôn pulang bak kah untuk beulanja Ramadhan. Bèk kaganggu lé lôn. Lôn keuneuk ibadat. Puasa nyoe reuncana lôn hana kukeureuja. Keuneuk puasa beupeunoh. Sabab puasa likot meusiuroe tan kupuasa. Nyoe puasa nyoe keuneuk kupeupeunoh. Lôn keuneuk jak tarawih. Lôn keuneuk mangat. Nyoe péng 4 juta 800 lôn jok bak kah. Lôn nyang lôn teupeue seupôt uroe Samsu Black saboh. Eunteuk bèk hana nyan, meunyoe hana nyan pih anco cit tanyoe. Ya kan? Ilôn nyang lôn teupeue Samsu Black saboh. Jok bak inong. Nyoe meunyoe ka tajok beulanja bak inong tanyoe lagée nyoe bang kakak ibu, terutama tanyoe abang-abang, adik-adik. Lôn yakin dak taéh di rumoh teutap inong tanyoe hana beungéh. Pakon? Beulanja na. Ibu-ibu, meunyoe geutem jok lé lakoe tanyoe lagée nyoe bak ibu-ibu untuk beulanja, lakoe tanyoe hana keureuja lam puasa, éh-éh di rumoh, na beungéh awak nyoe? Ha, na deungoe? Hana. Kami tak marah. Biar kami yang capek cari belanja, jak belanja bak keudè, jak meukat moto, kamoe yang sibuk, kamoe yang bak dapu, kamoe yang pusing eungkôt, kamoe mandum, jeuet kamoe hana masalah. Yang pokok jih, na péng. Tapi kalau seandainya péng tan, lakoe teungeut, mah hana beungéh kamoe, mangka non ék watèe. Nyan sagai. Tu aja. Coba kalau kayak gini, aman. Sebab bang, rata-rata tanyoe bang, hampir 75% karu lam rumoh tangga lam buleuen Ramadhan nyoe tok disebabkan oleh beulanja. Ka nyan kan? Beulanja. Jadi, nyan ilée takop. Mangat bék karu. Kapan? Pasoe. 10 ribèe siuroe. Tapi untuk puasa ukeue, puasa nyoe hai patéh lé. Ingat toh? Meunyoe 6 uroe teuk sagai, tabloe céléng. 60. Malam megang tahu inong tanyong, banyak. Tanyong sang ni. Tabuka 60. Nyoe beulanja untuk puasa, bèk ka ganggu lé lôn. Nah, ilôn ku nak ibadat. Nak puasa, nak tarawih, 60 ribèe. Nyang kompeng cok, iték nyan bak jumoh nyang peuduek lé nyoe. Ya kan? Hana cocok lé jinoe. Lagèe nyan. Jadi, maka jih kan, untuk puasa ukeue. Hék man, tapi cok paksa. Di ketika tapaksa, bahagia kita di kemudian hari. Insya Allah. Mangat nyoe. Kalau keluarga ubit rasa lôn kakak abang, ya, 10 ribèe siuroe ka sép péng. 10 ribèe siuroe tapeusapat, na meuteumé péng 3 juta 600 atau 4 juta, udah cukup untuk belanja kita dalam bulan Ramadan. Bajèe aneuk miet kiban teungku? Pak ku mita bajèe aneuk miet teungku? Mudah. 25 puasa jak bak toke. Toke sawét. Tengok nampak sawét dia kan? Lôn peureulèe péng bang 2 juta setengah. Meunyoe hana bang jok, gudang kutot. Lheueh raya teungoh bayeue. Nyang nyoe keureujahan cit. Taistirahat kan siat. Sebab geuh nyoe bang, kalau seandai jih hana tapeugèt lagèe nyoe, gersang batin kita. Tak tenang hati kita. Hana mangat pikiran tanyoe. Adak taibadat hana mangat. Sebab pakon? Hana. Nyoe tanyoe péng hana tapeusapat lagèe nyan, péng uroe-uroe tamita, uroe-uroe tamita. Nyan taraweh hana timang tanyoe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Singoh ho ku keureuja pak kucok péng nyoe inong ka tincu aju abah hai. Nyoe péng doa samadiyah gohlom cit, kemudian péng kunut gohlom cit, péng rapé meuseujid gohlom cit, nyoe pak kucok ya Allah. Keureuja, pat keureuja. Nyoe bak lam taraweh, bak keureuja teuingat. Nyoe meunyoe ka model lagèe nyoe, bang, beungèh tanyoe bagah, keu imum beungèh tanyoe. Meulét teungku imum baca Fatihah biôk nyan ka ilap tanyoe. Ih, teungku nyoe pi lansam sampoh. Teungku laén pih item dong, keujeuet gobnyan sabe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Malam singoh maté han kuteubiet lé keunoe. Icah tanyoe pakon? Karena pikiran tanyoe hana mangat, tapi kalau seandai lagèe jih bunoe. Taraweh tanyoe cit ka pril, beulanja tanyoe ka na, singoh beungoh santai, taraweh dak trép hana masalah. Allahu Akbar. Bahkan leubeh mangat lam masjid daripada di rumoh. Tenang dalam pikiran. Lheueh woe di masjid, lheueh woe di meunasah, lheueh taraweh, hana tawoe ju rumoh. Taduek ngon-ngon tanyoe siat, piep rukok. Peuhabéh ju rukok nyan, ata singoh beungoh cit ka na laén. Keumangat that? Tinggai keu sawo ngon dua bak. Ata meunyoe lhèe bak pih hai tatarek tantu sawo. Keu o tanyoe, keu o. Samsu blek peuet bak tatarek sawo. Kon rok idong teubiet asap, rok linyum. Eh? Geunyang. Dah. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu dah ya. Itu yang pertama. Syaitan paling dekat dengan kita ketika matahari cot itu. Yang kedua, syaitan paling toe ngon tanyoe watée ka neuk-neuk toe, toe watée meubuka puasa. 5 minét teuk keuneuk meubuka, 3 minét teuk keuneuk meubuka, nyan toe that syaitan ngon tanyoe. Ci kalon bang watée nyan. Deuk tanyoe hana lé, grah tanyoe hana lé, tapi mata tanyoe siat-at bak jeuem. Sang i luwa ka seupôt that ka nyoe jeuem pi gohlom trok lam sang. I luwa seupôt. Isah lam até syaitan peue? Ta'jilul fitri. Sunnah tanyoe menyegerakan berbuka. Ka trok watée kamoe buka aju, bagah kamoe buka, bagah le pahala. Trok kamoe buka, mit pahala. Ji buka lebih cepat, lebih baik. Buka aju, buka aju, buka aju. Nang geutanyoe tatron bak dapu, tanyoe bak dapu cit ka glah dah. Kalon jih, kalon nyoe, iboh timon, kalon kamoe mak. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Siteungoh minét gohlom jinom mata uroe, gohlom terbenamnya matahari, belum sampai waktunya berbuka, tameubuka, bateue puasa tanyoe, bang. Ingat ya, sabar sikit. Sebab inoe ipeubudoh selera makan, dipeukarat-karat tanyoe. Ipeubagah-bagah. Maka ici kalon ureuëng nyoe ka itamong lam rumoh, meunyoe poh-poh 6 ka tamong lam rumoh, poh 6.30 ka tamong lam rumoh, nyan hana buet na. Dong, duek, keunan duek. Nyang piep rukok santu, cabot ju rukok santu, kemudian giling-giling ju bak aleue nan, peuleumik nan. Peuteubiet bakong, giling ju nan. Picék-picék ju lé. Nyan wiwi uni teubiet bakong, sadup panyang bakong teubiet. Kuran bakong, sadup. Koh, koh. Nyoe keupeue? Sigoe tarek beujab. Bék na halangan sapeue pih. Bék meukatatôk eunteuk kreueh sagoe nyoe, kreueh sagoe jih, hana mangat sagoe nyoe, picék sagoe jih, picék, hana payah lé nyoe. Nyoe ka tagiléng lé nyoe pat kreueh lom. Ukuran apui rukok u sampéng iblueng. Ya kan? Asap geuasap keureuta apui. Kon nyan peureulée nyoe. Nyoe ipeubeudôh selera makan tanyoe. Jak bak dapu takalon jih paih, takalon nyoe paih, takalon nyoe paih, takalon jih paih. Kheun bak inong tanyoe lom. Eh, kuah ulée eungkôt nyoe pat kapeuduk. Nyang tabloe nyoe. Meunyoe ka lheueh teurimong bu bang ka peuteubiet ju, tapeutigoe ju inoe. Tasawon dah hai tapajoh lé, teungoh cekatan. Inoe keuh ipeubeudôh selera makan tanyoe. Oh, nyoe Teungku nyang lôn pajoh kon haleue Teungku. Beutôi. Tapi syaitan punya tujuan lain. Meunyoe habéh tapajoh, meunyoe le tapajoh, bang, tujuan jih peue? Jangankan taraweh, maghrib hai tabeudôh lé teuh. Bak meunyoe ka troe dah hana lé. Bismillahirrahmanirrahim. Dikeuneuk bunga, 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 bunga. Iboh timon, deuh aneuk tok oi, tron. Bunga, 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 bunga. Ka peuduek nyan habéh nyan, kemudian tulak ngon ie, cok bororom, tarek rukok. 12 jaroe tamen. Rukok siblah, kueh siblah. Nyoe pokok i bororom kap asap iteubiet, bororom kap asap iteubiet. Rukok. Itanyoe nyang paling mangat tanyoe. Asap rorok idong, rorok babah iteubiet pajoh-pajoh. Nyan meunyoe ka lheueh tapajoh dah na lé, meunyoe hana kontrol. Até meugreuep nyang kakak ibu, kon angén lé iteubiet. Bororom ka iteubiet lom. Peunoh, meunyoe ka lagée nyoe ceurita tanyoe buka, nyan hana peulumpo lé jak bak taraweh. Duek ateueh kurusi ka lagée nyoe. Nyan meunyoe ka lagée nyoe duek hana lé nyang. Hana meutukui lé, ka lagée nyoe. Nyan asap rukok hana éh proh lé. Huh, huh, huh. Huh, huh. Meunyoe ka model lagée nyoe ka hana lé nyan. Nyan hana lé. Nyan teutap teungeut ilakée. Makanya abang-abang tuan bandum, berbuka puasa itu santai saja. Slow. Dah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di malam Lailatul Qadar nyan kakak, di malam Ramadan itu ada satu malam disebut dengan Lailatul Qadar. Malam yang paling mulia dari seluruh malam. Termasuk Lailatul Qadar nyoe malam mulia, yang paling mulia dibandingkan malam nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban nyoe mulia. Di malam nisfu Sya'ban itu Allah memandang, menilik, memperhatikan hamba zahir dan batinnya. Kemudian Allah memberikan ampunan kepada mereka. Tapi malam Lailatul Qadar, malam lebih baik daripada nisfu Sya'ban. Ha, malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar nyoe apa? Soe nyang meuteumé ibadah malam nyan, walaupun han deuh takalon bak kayée sujud, walaupun han deuh takalon peristiwa Lailatul Qadar, tetap pahalanya diberikan oleh Allah sama dengan ibadah 1000 bulan. Hana musti tadong, mangat tapiôh, tadong, taduek, neubri sujud bak ru, bri sujud bak jih. Hana payah, lam rumoh, lam kama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bak watée nyan Lailatul Qadar. Han deuh takalon, tetap salawat kita diberikan pahala sama lagée si, tadi, 1000 buleuen. Oh, 1000 bulan kan? 1000 bulan. 1000 bulan itu berapa? 84 tahun 3 bulan. Lagée nyan. Hana meusti tapreh. Teungku, Lailatul Qadar nyan Teungku peue meusti teungku-teungku dong meuteubiet? Ha, hana teuntée cit. Peue meusti bak abu-abu? Gohlom teuntée cit. Peue meusti bak ureuëng-ureuëng malém? Hana teuntée cit. Kadang bisa tanyoe nyang biasa-biasa mantong. Siapa yang Allah kehendaki tetap akan Allah berikan. Ingat, nyang sujud nyan abang kakak, roh an-nabas, roh pepohonan. Maka iya na nyang bak kayée sampéng rumoh tanyoe hantom tadeungoe karu. Pajan sujud, hana karu-karu goh, hana geuloh-geuloh seng lôn, hana geuloh-geuloh ubong. Tapi peugah kan nyoe malam Lailatul Qadar kan tiep-tiep puasa sabe Lailatul Qadar. Ilôn bak rambot sibak paih ateueh bubong, meunyoe isujud teutap abéh rumoh. Adak ho isujud rumoh. Isujud blah deh rumoh kak, isujud blah noe rumoh lôn, isujud blah noe umpung iték, isujud blah noe umpung manok. Nyan ho isujud. Tapi dub nan treb ka umpung manok, dub nan treb ka rumoh, hana geuloh sapeue, pak cit sujud. Padahai hana sujud. Yang sujud itu bukan pohonnya, rohnya itu yang sujud. Roh an-nabas, roh tumbuh-tumbuhan itu tu sujud. Cuman bagi hamba-hamba yang dipilih oleh Allah untuk dinampakkan itu sujud, geupeudeuh lé Allah bak hamba-hamba yang terpilih mantong nyang bak kayée nyan sujud. Lagée nyan, Teungku, kalau seandai jih singoh lôn terpilih, Teungku, kadang geupiléh lé Allah puasa nyoe singoh. Meuteumé kadang lôn kalon bak kayée sujud, peue meusti lôn baca, Teungku? Pertanyaan yang mantap. Singoh kakak ibu soe teupeue kadang kakak abang meutuwah tuboh. Meuteumé kalon Lailatul Qadar.